kuchokera kukanema wanu wa Times 360 Malawi pamenepo ndi pa Facebook page komanso Times 360 pamenepo ndi pa YouTube. Yafikanso program ya Hot Current. Program imene timabwera pano ndicho linga chokuti tiyankhulepo pa nkhani zina zikuluzikulu zimene zikuchitika mdziko muno, ndipo tikamalankhula pa nkhani zimenezi ayi ndithu sitimagwirako, no breaks, timangokhala tikunena mmene zinthu zilili. Lero ndi la Mulungu pa 8 February 2026. mbali zabuno muli ndine ndevu zamwayi Wonder Msiska, pakatipa tili ndi ngoni wawo amenewa ndi alembi athu Bayana Chunga. Takulandirani ndithu amngoni wawo zomukambira. Mbali yawo kuti ndi ambuye Bishop Chimwemwe Chafumuka. Takulandirani ambuye Bishop. Ndathokoza kwambiri. Mwameta bwino mwachena kuoneka kuti yayi munthu anali pa malemba suit ya blue. Yankhula kwa banda mukuthina ndithu pa mpando kuthina mpando kuthina. Ndikuchia mabola atu. Ukuchepa ndani? Ndachepetsa makejizi. Okay, kumano sadambe kunikira kunjako. Ka program kakuchaliche kati finya basi. Nkati muwachepa kali. Hostility yape hostility. Kuli magawo mwenda magawo. Ko basi. Chabwino. Ndipo titengerepo mwatinene kuti banda siti nawo program iyi chifukwa choti anthupi pena pake padavuta ndithu chifukwa anthu ali nkulankhula zambiri. Nthupi pena pake padavuta munthu mezi makhalira ali bwino ndithu timacheza nawo koma tinapo mumisa kuti yayi si nkhondo pumanikayi muzitolere bwinobwino kuti tikakhala pano mainjini osazikhala kuti akumenya bwinobwino. Program imeneyi amatipasira ndi anzathu awa a Series Enterprise. Utenga uchokera kwa Series Enterprise akatswira amene amasunga katundu wa stationary komanso wa electronics. Mutakwapeza mashopu awo kuzomba komanso kulilongwe. Nkhani zathu nzitatu anthu a Mulungu. Ukayangana kunjaku pachichewa pali mwambi amati kholophete kubala kwa nyemba. Ndi kuti nkhani zipo zambiri kuti upeze nkhani zokambirana program iyi kumachita kunena kuti kapena tikambirane nkhani. Ukayangana ma CCTV kulilongwe kudabwa kuti kodi ilimbi afika pamenepa umbwandira ndithu munthu wankulu kuthamanga naye kuti agali moto. Zinthu zoti umaona kuti kapena tikuonera mafilimu kwambiri, pokuti zimezo adakafufuza sitiziyankhula timangodusamo kuti nkhani kunjaku ndi zambiri komano zimene zapya zimene timabwera nazo program ino. Anthu a Mulungu tili nkhani zitatu. Nkhani yoyamba ndi chigamulo chimene chachokera ku khoti la apilu la Supreme kumeneko kudali nkhani ya banki ya Finance Bank. Nakamangala kumenekoko malingana ndi kutsekedwa kwa banki mu chaka cha 2005. Ndezi maenda zathano musabata yapitayi kuti zathano chigamulo chochokera kwa apilu chatuluka. Ndiye tufuna tichiunike chigamulo chimene chikuti kodi chikuti chani chokhuzako kuti a Reserve Bank adakapanga bwanji. Komana anthu ena akaona chigamulo anthuso woonanso akuona kuti kodi ino amakhoti mukanapanga bwanji. Tikambirana nkhani imeneyo. Nkhani yachiwiri ndi anzathu amene amayang'anira anthu ogwira ntchito amenewa ndi Malawi Congress of Trade Unions. Akunena kuti bwanji titaunikanso ndalama yochepa kwambiri imene amalanthira anthu mdziko muno. Nde iwo akunena kuti bwanji titayonjezera ndalama imene akulandira anthu pano ndi 95%. Pamene anthu olemba anzawo ntchito akuti yayi mwayiponyera kutali bwanji titawonjezera ndi 25%. Tinena mafigures iwo nde tikambirana kuti kodi mukuzimva bwanji tiyende bwanji. Ina ndi boma zera ndithu kwa mkulu woyendesa ntchito za boma Chief Secretary amene ndi Bambo Saidi akunena kuti achepesa mulingo wa ma principal secretaries maunduna aboma kuchoka pa 80 kufika pa 38. Ndakuti akuyerekeza kuti pa mwezi apulumusa 2.2 billion masalaries, mafuel ndi ma benefits ena. Ndeti kuunika kuti kodi zimenezi muzimva bwanji. Nde tiyambe pokuti kanthawi nkanyamata tiyamba ndi nkhani ya chigamulo chochokera ku khoti la apilu chokhuza Reserve Bank ngati regulator komanso Finance Bank ngati player mu industry mwawo. Achunga mukuzimva bwanji nkhani zimenezi? Nkhani tiyambe ndi ya ku khoti kuti anthu ambiri akuyiyankhula. Unfortunately anthu ambiri akuyiyankhula asanawerenge komanso asanamvesese kuti kodi mlandu ukuti chani ndipo akhoti anena zotani.
ndiye mwina choyamba nchimenecho choti amalawi mwachitisanayike mlomo pa nkhani tizikhala kuti tawerenga kapena tafunsa iwo amene angatithandizire kumvesesa zinthu ngati zimenezo. Komanso inu amene mmathamanga zolembalemba ma Facebook ndi malo ena osiyanasiyana, malo anchezo, kumakhala careful chifukwa nthawi zina mmathopanga set a narrative imene ili yolapika. Tiyambe motere kunena kuti Reserve Bank mu chaka cha 2005 mene mwanenera anayipeza banki ya finance yolakwa mene imayendesera zinthu zina zokhuzana ndi ndalama zakunja ngati forex. Ndipo iwowa anaganiza kuti achite revoke license kapena kuti alandire chipaso chilolezo chopangira business imene ya bank mdziko muno. Tinene pano kuti Reserve Bank simachita act alone. Zimenezi anapanga ndi mdaliso wa nduna ya finance nthawi imeneyo kapena kuti Ministry of Finance. Tikumbusane kuti Reserve Bank falls under Ministry of Finance. So nthawi zina timangoona ngati kuti mwina ku Reserve Bank ngati ali mphamvu pokha without consultation omapanga zimenezo. Ndiye chigawo chimenecho khoti lalikulu la Supreme anena kuti banki imene banki yayikulu as a regulator sanasatire njira yabwino yolandira license ku banki imene ya finance bank. Mchizungu chawo akukamba nkhani ya fairness. Sikuti nkhani ya fairness sinaonekepo bwinobwino. Sana walole ena wa finance bank ngati odandaula kuti athe ndithu kuyikapo mbali yawo kapena kuyikapo mulomo pa zimene zinali zifukwa zimene ankachitazo. Ndiye chigawo choyamba nchimenechi. Now chigawo chimenechi icho kachiona wanda ndichonena kuti ndi phunziro lalikulu kwa ife tonse ngati Malawi. Maka inu amene boma linakukhulupirirani kukupasani maudindo osiyanasiyana opanga ziganizo on behalf of the Malawian people, ma security companies osiyanasiyana ngakhale ku Reserve Bank. Tufuna kuti muziziwa zonena kuti ziganizo zimene mumapanga zimakhala ndi zosatira kwa Malawi onse. Chiganizo chimene chinapangidwa nthawi imeneyo mwina wina analipo anangoti basi mwina whatever reasons merit anali nazo, koma look at the consequences olona ni zosatira zake. Ndiye nonse kamugwira ntchito kadimaki, kamugwira ntchito kandi kufetereza, kandi mugwira ntchito kandi kunifi, kamugwira ntchito kuti ziganizo zimene mumapanga mudziwe zonena kuti zimazasatira dziko lonse. Anthu misonkho ya Malawi imene liyopweteka kale timazavutika ndi kuvulala chifukwa cha ziganizo zina zimene zimapangidwa. Chigawo choyamba china chimenecho. Yes. Chigawo chachiwiri nchonena kuti mlandu unayamba mchaka cha 2005. Akuzamaliza kugamula mchaka cha 2025. Masamu anga akundiuza kuti zaka 20. Fuso nkumati kodi amachedwesa ndi Reserve Bank? Ayi. Kodi amachedwesa mwina ndi awawa osumiridwa okasuma odandaula Finance Bank munaso kuti ayiwonda amafuna so kuti chilungamo chiyende nsanga. Muona kuti all the arrows are pointing towards the court itself kunda amene amachedwesa. Now fuso nkumati kodi ngati court ikuchedwesa kunena kuti chilungamo chisayende, kodi pali arrangement yotani kunena kuti court imathaso kutenga responsibility for the delay imene yachitika pogamula mlandu? Chifukwa judgment amene amachitika chifukwa cha court. Yes. Chifukwa ma judgment amathaukhala mbali ziwiri. Yes. Mathaukhala kuti odandaula pena apempha yayi uyu wadwala uyu watani, koma pena court amapezeka kuti anthu aja afuna kulankhula ndi amana kuti lero ndi January ati zakumanaso August 2026. Yes. Pakatipa mukutani? Pitiriza. Yes. So nkhani imene yonena kuti we are not saying kuti kuchigamulo chanu chokwinako koma tikunena nkhani ya delayed justice. And nkhani imene iwanda singokamba nkhani za RBM, Reserve Bank of Malawi ayi. Kuli anthu okuti amwalira akudikira chiweruzo chigamulo. Exactly, akudikira chigamulo cha court. And at what moment does the court take responsibility? Kapena fanya kuti muli ku Supreme basi ndekuti basi palibe angafunse, palibe angadandaule. Kuli ndithu ma cases ambiri amene anthu akudandaula tisanabwere pano anthu ena amayimba mpaka na mafoni inenso kulimeneko amenewo ndithu samamva akutivutisa mdziko muno koma tilibe kopita. Ndiye tikupempha, and this is kuti ndi nkhondo ayi koma kukupemphani iniyo munthu pokafika ku Supreme Court ndikuti anthu akudalirani. Yes. And mamaliza masewera a judiciary. Yes. Tikupempheni. Can you behave responsibly on behalf of the Malawian people? Komanso mudziwe zonena kuti inuyo mtangoti mwatayirira ntchito yanuyo amene amavulala ndi anthu ambiri, and mabala
the pain that people go through chifukwa cha delayed justice ya ku Supreme Court I can be avoided. We can do better. Now, chigawo chomaliza chimene mafuna kunena ndi chigawo so chonena kuti chigawo chomaliza ndi nkhani ya zandalamas. Now, pa mbali imene tili pomwe pa delayed justice paliso nkhani ya zigamulo akumapereka ma senior court ma judges atuwa akumapereka timati ma summary judgments. So mlandu uja mukapita amanena kuti atampeza wakuti olakwa full judgment mwina ibera nsogolomu koma pano angobwera ndi summary judgment kan 3 pages kan mapeji angati ndi kuliso dandaulo amsisia yonena kuti kumangotuluka summary judgment inayo osatuluka ati mpaka ena zaka mauje no sabwera the full judgment no sabwera. Now ngati munthu ofuna kuti udandaule kapena ofuna umvesese chimene walakwa, and this applies even to the high court and if the high court is worse chifali pa anthu ena amafuna kupanga appeal to the Supreme Court ndemo uzidwa summary judgment you need a full judgment exactly to see the nitty-gritty exactly kuti kodi nchifukwa chani apapa anena kuti ife ndolakwa afuna maloya akamvesese koma full judgment si kutuluka. Same thing zikuoneka ngati kuti ya Judicial Service Commission basi anthu wankhani zitima ngozisirira inalipo nthawi nake tinkaya kamba pano nkhani zokhuza ndi makhoti koma basi mangothera choncho mmalere tipemphe amalawi akudandaula amalawi akulira summary judgment yomwe auza 14 days ikatha ituluke chabwino. You are not above the law. Pomaliza ndi nkhani imene ikumatuluka mkamwa mwa anthu kuti yayi 5 trillion akuti tipereka 5 trillion tinene pano kuti khoti sinanene za 5 trillion ayi khoti yanena kuti yayi chigamulo chimene chinapeza chimene chigamulo chaku court yaing'ono the high court kapena court yayikulu chimenecho ayi akususana nacho iwowa akunena zonena kuti yayi anthu adalakwiridwa ndipo ayenera kukhala compensated koma sopano pali debate ya nkhani ya compensation chifuka ndikamvesa kuno bwino mu judgment yawo mu stay judgment imene atipasa report kani imene summary report akambapo nkhani yokhuza kuti akamawerengera office ya assistant registrar of the court of Supreme Court ayang'ane ndi section 65 ya malamulo po werengera pa uchita compute manambala kuti ndrama ndi bwanji ndipo mukapita ku section 65 kuja mukumaona kunena kuti anthu amene ankalemba constitution ankadziwa kuti pazikhala mina ma cases ngati awo okuti tipande kusamala ziko lonse tokala bankrupt yes so muli moderation imene inaikidwa mmene muja mukaona muli nkhani za 5% komanso muli nkhani inayofuna kuteteza ndithu kuti pasakhale ma abuses. So tinene pano kuti court sinakambe nkhani ya 5 trillion awo ni mafigures amene mwina anthu akunena kapena amva mbali inayo ma interested parties aliyesa atakunena kuti ndifuna 5 trillion koma ife tidikira zimene office exactly ya assistant registrar ndipo iwo ponena poika nambalayo akhala kuunikira zinthu zonse ma factors ambirimbiri and it may not come up to that amount but once more alipo anthu ena amene amatayirira pa malo awo pogwira ntchito and because of that tonsefe timavulala ndipo timakhuzidwa kuyambira ku Reserve Bank, Minister of Finance, they have a role to play in this case. Kuyambira ku nkhani ya Supreme Court, they have a role to play in this case. Komanso inu amene muzikhala pansi ndikumawerengera, you have a big role to play in this case. Chabwino ayamba choncho angoni wawo ambuye Bishop akambapo amwina mbali ya Reserve Bank of Malawi kuti mmene ankapanga revoke license imene in 2005 adamaliza kuunika nkhani yonseyi a Finance Bank akudandaula kuti ife sitinamveke tu munangomva external reports munabwera pano kuzaseka kai koyamba nthambi yathu yoyang'ana ndalama zakunja kenaka banki yonse kulanda license izi zimene za aoneka kuti ali khoti la apilu akuti apepeseni. Now tikunenanso no kukhotiko kuti kumakhotiko pena amachedwesa zigamulo zawo zimene zimazakhuzano mwina chitsanzo chimene anapereka angoni wawo kuti anthu ena ndithu adatisiya akudikira chilungamo sichidatuluke ali ni moyo. Kodi zimene zizi tingapaki andi zimaoneka kuti pamene ndikufuna ndikupempherera mbwe Bishop zimaoneka kuti uziloza chala ku makhotiko anthu amati koma mphanga samala siku lina uzakakumana nawo you find them sitting at their bench, they call that a bench ndamakuza ya umati chani pakuti kale ndipaja mphanga tingamayankhule bwanji ndi makhoti athu pamene tikwadandaulira chifukwa mutha kuona kuti mu chaka cha 2019 or 2020
ena adalandira ndithu ulemu apadera kuti makhoti aku Malawi apereka chigamulo chokhuza mulandu wa zisankho mpaka na majudges adanjira nyota za ulemu. Pano anthu akuti akayang'ana kumeneko akudandaulakonso. Tumaphonya pati ambuye Bishop kuti makhoti athu azipereka chigamulo mmene anthu akuyembekezera nawonso mmene akuziwira ntchito yawo. Ndibwere mbuyo pang'ono mmene anafotokozera lembi kunena kuti tiyambire anthu amene timalemba pa social media tikangomva chinthu kuthamanga kukalemba. Ende munati muone nkhani ija kusokonekera kwambiri kusokoneka chifukwa chakuti malipota kumdziko kuno ndi ambiri posawanda ndi sakuzimva kuti akulijani. Anthu amalemba mapeji aja 5 trillion tevera kumene kucha. Pano patipereka ndalama tiyambire kumene kuti Malawi tikoza kukhala responsible kumvetsetsa chinthu. Chinthu chimene sumachidziwa usamachiyankhule. For you end up kusokoneza munthu amene sakudziwanso pokhulupirira kuti iwe ukudziwa. So it's good to be quiet pa chinthu chimene iwe sukuchidziwa. Chimasokoneza munthu amene sakudziwa. Koma kuona utavala suti ali I think imene akuyankhula akudziwa. Osadziwa kuti iwe sukudani sukudziwa so. Muli wangovala suti wangovala suti. Ya. Siri kunena inu yetu. Ya ndatipereka ndalira ya something issues amakhaza technical zofuna werenge ma section amachula bata. Anthu angopita kusocho pano pa majaji super enda akumbutsa zinthu zambiri zimene akungopanga attack Reserve Bank apanga attack majaji. Ya so ndimati choyamba chikali chimene kuti timvetsetse kuti kodi majaji alakwitsa kugamula choncho kodi finance imene kuti isapangidwe compensate. That's where we should tiyangane zimene pacha kuti kodi majaji aja alakwitsa kuwauza kuti inu mupangidwe compensate apa ina asaumbira manja moti maloya amaduka amene moja akugwira majaji kuti agwira ntchito yabwino ya and amati judgment ndi yabwino pamene Malawi ngati ine ndi ndikaona ndalama zimene tipereke chifukwa cha delay because justice delayed imakhalanga chilungamo chosenja kanidwa ndi zimene naona panozi it's like it's denied kuti atatenga nthawi itali 20 years chilungamo ndi chimene chabwera ndithu koma ife ya Malawi ndipereke tsanzo ma Supreme Court judge adzapanga retire ene ndakuluakulu kwambiri akamapanga retire ndalama zimene zana awo ndife ndi ana athu ndamene apereke ndalama zija anapereka judgment yabwino ayiluka. Finance Bank sikuluza chilichonse chifukwa kupepesedwa. Reserve Bank kula anthu amene amachotsedwa ndi amalembedwa ndi kuchotsedwa modiwo sadandaulanso pa ndalama zawo. So apapa mpofunda paona kuti pala anthu ena amene mwana kuti umakuona kuti sikukotikoka all about say kuti munthu sanalakwitse a traffic amwitse akuyesera kunena kuti koma munthu lesima panga overtake akukakamiza kunama iweyo tinakuona ifeyo unali 100 munthu gamu rakuyula 60 kumfoni ulibe choti unganene paka ukamatsutsa tikumanga malamulo athu amanena kuti ukatere wapa so munthu pali munthu wakumudza amene alibe choti anene basi amangoti ati nalakwitsa. So ndimafuna ine ndithandizira kupempha kuti ife anthu ine ndikuyimira munthu wakumudzi weniweni kuti zonse zitachitika pali munthu ina amene amwe coffee zonse zitachitika pali munthu ina amene agule mashoni ndi izizi pali wina akasangalala koma kuti Malawi asangalala. So delayed kuchokera 2005 mpaka na lero ine ndikudandaula pamene papa na kudandaulako ndetitha kumadandaula komano tiphunzirepo chani ano kuti ndikukhanga ndikuthamangisa ndichifana ndikufuna tikokere ndi nthawi eti pali mbali ziwiri apati maunika kwa khoti koma tena tionenso mwina Reserve Bank mene manena mucha 2005 nkhani yayamba awa kudandaula nkhani jampane dapita ku High Court. I remember at one point in time High Court agreed in Reserve Bank mpaka napata lipiridwa 13 million ngati sakulakwa Finance Bank kupepesa kuje ku Reserve Bank. Kazi 2013 ena mwanthu amene analandidwa license wa daliso mu amene amnakapempha kuti apasidwe license ina yatsopano banki ina ndipo banki yo ngati nsakula kwenda ngosintha chilembo chimodzi kungokhala New Finance Bank idalandiranso license ina in 2013 ukamaganiza kuti 6 years ago is it mathematics akwenda bwino 2013 2025 yeah akwenda bwino masamu anyway anthu omwewo alandidwa license akupasidwanso license padusa nthawi pakubwera chigamulo choti anthu adapanga adalakwidwa now pamene pakhota nchira nyani ndipo kuti loss of business tichita calculate at what rate kodi ndalama zimene boma lingathe kulipira
kuchimvesesa chigamulo cha khoti chomwina kapena mufu judgment mungatanena bwinobwino kumano summary judgment kungonena kuti pakhala loss of business imene assistant registrar a Supreme Court akhale pasi nkuwerengera kuti akuiwerengera atu atrate mbali zonsezi ziwirizi tikaziunika zonse nkupeza kuti ino Reserve Bank mkanatha kupanga bwino ino aku khoti mkanatha kupanga bwino. That does not take away chimene chachitika papachi tuphunzirapo chani going forward chifukwa wakoza kali madzatayika koma kupita chisogolo ndiyamba ndi inu yofana kugwirani kukamwa kena kanimalizani angoni wawo ambuye Bishop 8 years later. Yes, 8 years later. nkhani zofunikira zoti zikachedwa zilipatsa mavuto ambiri ziziweruzidwa mwachangu if possible tingamatani zikamachedwa chifukwa kuchedwako nde zimene tikunenazo kodi munthu ungapite kumene kukhoti kuchokana kuti na judge akuti akuchedwesa mlandu wanga chonde ndithandizeni ukasuma kutiko because judicial service pali judicial service commission sorry judicial commission judicial service commission. Yes, tingaipeze bwanji tikakhala ndi nkhawa za majudges amene amachedwesa zigamulo zawo pena ndithu mlandu wonse udavedwa udangosala kuti paperekedwe chigamulo koma sichikutuluka nditapasa zonse zatheka mbali yoyamba judge sakupereka chigamulo. Yes, ali woumilizidwa bwanji judge kuti aboda judge how long does it take kuti mulembe judgment ino kuti nkhani ititseke tikamakamba nkhani ya ma ethics kwina kulikonse pali zinthu zina zimene sumadikira kuti abwana achite kukulembera on paper umapanga chifukwa cha umunthu umapanga chifukwa cha conscious the power of conscious pali zinthu zina kodi ngakhale tu majajaja akamapanga ziganizo amakhala pena ponena kuti apapa akulowesa umunthu ndifake nthawi zina muzamva pa nthawi ya amene amaitcha kuti nthawi ya mitigation munthu amatha kudandaula kuti chonde makolo anga ndikuyang'anira ndine kapena wati first time ndikoyamba ine kupanga mlandu chani andi amayikako mbali imeneyo yomvesesa ku element ya umunthu khani ndolena kuti you don't need kuti mpaka na anthu achite kwamba kupeza njira yomwe tizithana ndi ma Supreme Court judges kapena ma High Court judges iniyopo makafika kumene koko you should know ena munayamba ngati ma magistrate takhala tikuonani mukukwera mpaka nakafika kumene koko it should be an honor to your country, an honor that you want to serve your country right kuti anthu akamazayang'ana ma judgment wina amandiuza kuti do you know kuti pali ma judge ena amene simuzaonapo ma students akupanga rifa ma cases zawo chifukwa you won't find them akuti ndamachula mayina mutamakhani ndi mbiri yabwino yonena kuti even ndikasapanga retire as a Supreme Court judge kandi High Court judge ana ku Chancellor College ana ku Catholic University anthu ku Ministry of Justice kandi maloya osanasiyana ma private firms they can be able to look at me ndikuona zigamula zoona zonse zimene ndinalemba nkupanena kuti tophunzirapo china chake ndikutha kuthandizira nkhani yake ndisidwe kamalamulo ndi chilungamo mdziko muno koma ayi ndithu you don't need kuti munthu achite kugwedezani pa size yanuyo ayi nzochititsa manyazi komanso nzomvetsa chisoni china chimene mfuna chonena kuti ifeyo ngati dziko maybe it's also time kuti tiyambe kuunika kuti kodi judiciary kodi are we just going to accept kuti basi zinthu zingokhala choncho for how long shall people complain tinene pa mosapyatira analipo Nyamata Kamangira amene ankalemba pa social media zokhuzana ndi azathu aku judiciary ndipo ena anamuombera mmanja kwambiri ena sanampanga attack panali ndithu chipwirikiti koma chimodzi chimene you cannot deny ndionena kuti Kamangira anativumbulira the corruption, the levels of inefficiency ndi makhoti athu mdziko muno ndipo ankachita kutchula mayina yonde samaopa koma ngakhale zina mwina sizinalizoona kazina zinalizoona the issue is nkhani manager we behaved imene timapangira behavior Malawi timangoti kungombera mmanja nkhani mangotentha kan 48 hours basi nkuisiya koma chinthucho chupanga be effective nkhani ya inefficiency ya makhoti athu tinaisiya pati do you know kuli makhoti ku High Court ku Supreme Court amene amadandaula makhoti amajaji anzawo they literally ena timacheza nawo amachita kunena ndipo amanena kuti I don't want to be associated ndi umbava kapena I don't want to be associated ndi zinthu zinazi za immoral zimene azanga akupanga koma they're very limited anthu so timakhala limited tipita kuti we can do better as a country. So in an event we're not saying kuti ma judges onse ngolakwitsa yes or even imene if nthawi zonse ndikabakamba
za ntchito zina timabwesa zathu. Yes. Panthu amaona ngati iniyo bafanya kuti muli mwayi mukulankhula ndi mukubisa zathu. Even atola nkhani. Ndipo satola nkhani enaso timapanga zinthu zonyasa zochitisa manyazi anthu azilichita report. Palibe munthu amene akuyena azigwira ntchito yake motsutsana ndi malamulo. Meti madandaulira akanda apolisi. Kandi maneses muchipatalamo. Kaya ndi immigration. Kaya ndi IMRA. Palibe amene ngati akulakwitsa ntchito pazikhala system yomuchita baki. In this case, Judicial Service Commission. Ikuziwa zimenezi and inabwera kuwaphunzitsa anthu bwinobwino kuti kodi mungakhala kuti muli ndi zidandaulo zokhuza ma judges. Mutha kubwera kuzadandaula bwinobwino anthu osaopa chifukwa china chimene anthu amapita kudandaula ndicho kuti akadziwa kuti nakamudandaula munthu amene uja athana nane. That's why even muzipatala anthu amapezeka kuti nurse akumpanga mistreat patient koma abale akuno musapange tidakali mchipatala muno atipweteka nesi atipanga zinthu. You know that fear. How do we stand up mene mwanenera mwina chisanzo chakamangira kuti he tried in his own way koma nakumana nditu mpaka na pano nangosochera basi kuti kodi zimankankhula zidakathira kuti tizikhala choncho moto wa mapesi kungoyaka kenaka basi tazizira. How do we sustain a discussion, a dialogue at national level and get a result of Chunga? No, mwansanga anzathu maloya andi Malawi Law Society. Komanso anzathu ku court madokota aliso ndi bungwe lawo limene limaona ndithu za madokota ndipo taonapo madokota akulandira ma license. Akulandira ndithu zilango zosiyana ena mpaka na anayimisidwa zaka 5 zaka kazingati. Koma zikabwera uku ku court kumene kuli bungwe imene mwayichula ichi Judicial Services Commission. Now amene simudziwa Judicial Service Commission amene amakhala chair wake ndi Chief Justice. Amene sali kuti ku Supreme Court kuti kumeko muchigamulo chisu adalimu. Analiso mmwe. So one wonders in terms of the independence of the Judicial Service Commission kuti kodi amene so ali mmodzi wa iwo utafuna kudandaula atafuna kuti ifa anthu otakwira nawo ntchito mu office kodi angakhaledi ndi mphamvu zotani zonena kuti abwere mpaka kukwapula nzake. Number 1. Number 2, tivomere pano ambiri amene tayankhula nawo maloya, they will testify kuti Judicial Service Commission has not been efficient. Vuto la mziko muno munthu kungoyankhula mawu ngati amenewo walakwisa isiti kulakwisa. Sizingatheke kuti maloya mpaka na kufika kandi 10 kandi 15 onse kumanena kuti Judicial Service Commission sinathandize, Judicial Service Commission sinathandize. Anthu akamakudandaulani iniyo it's better kulemba timanoti mukakumana nkunena kuti anthu kuti dandaula where can we do better. Exactly. So Judicial Services Commission mudzozonera kuti ino mnakhazikisidwa ngati kopumira kwa Malawi pamene judiciary ikulakwisa. In this case tikustasimidwa chifukwa cha inu. So appeal koyamba ili kwa inu kuti please step up your game. Muthandize dziko la Malawi chifukwa otherwise kulira kwa Malawi misozi imene it will fall on the panel imene anthu amene muli mu committee imene ya service Judicial Service Commission. Ambuye Bishop mundasankhidwa kuti mukhale a board member akosoma mwakana. Ndikukamba nkhani imene chifukwa ndikubwera ndi funso lanu zimene akamba achunga papazi kuti ndizopheka bwanji kuti munthu wemwewe ukhale board member wemwewe uzibwera program uno kumazaloza suzalaso ku board wanu komweko. Munazezi kuti vuta ku Judicial Service Commission inu ka board member akosoma ndi pano tikambirana kuti oyimba pana kudandaula. Ambuye Bishop zuvutani tu reputation, integrity ukamayankhulira anthu kapena ukamakhala uzona muchite confirm munakana kukhala board member munalemba kalata yonda kuti simukufuna kukhala board member chifukwa chani? Ndinapanga decline because of one health situation menda zona kumeneko. Number 1. Number 2, ndimayankhula kwambiri madziwa anthu amandidali ndine munthu odalirika kudzikoko. So ndinaona kuti ndikamapanda kuyankhula pano ndaona ngasoma comment achafunga saka yankhula lero chifana wasanka kukhala board. So board ndi 3 years chafumukane sindikufa after 3 years ndidzakhalapo mpaka nakalekale. Amen. So anthu amene akundidalira ineyo ndizayankhulira adzakhalaponso. So it's good to say thank you so much. Ndathokoza munandidalira koma ineyo ayi chifukwa chani kukhala panopa pakundimvekera bwino kwambiri chifukwa ndinakati sowa choyankhula
inetu zoona zimenezo munthu sumadya sweet nkumaba kali khwelo you can't put something sweet kumati kufuna swati oyimali khwelo sadya sweet you lose something kali khwelo sweet mangana amuna vula oyika ikankama ndipo mwina anthu ena samaziwa ndina maulemu ndithu ndinapempha malangizo anthu angapo and one of them it caused on deal I came to you and sindofuna ndeba social media for I'm not embarrassing whosoever kuti ndikufuna ndikitsema nyazama ana ndisanga no ndikwapatsa ulemu ndipo ndikuthokoza kwambiri koma ndinakhala munthu amataka ngotera asimuyankhula so achafumuka body so ine kuganiza kuti ndiyankhule zoona I'm okay my life is okay bwino mene munthu oneramu life yanga ndiya bwino mpando kuthina bwino ndipo mufunika body suti isa ili bwino ndione hapa fupi ndili bwino so sindingalole kunena kuti anthu andione ngandakanika uyankhula chifukwa cha zimene sindikuzidziwa ine I've never been a board member so munthu sumakalowa mu nyumba amene anthu akumenyedwa nkumana amene mwawina alandira 10 million koma sunalowemo sudzona anthu akamenyedwa amatukwamo bwanji so I better be aside wali tukamba ngani omwe tafika kumali khwelu talavula switch wakati kumenyana umu mahamala chifukwa kumene kuti kunali ndewu kunali zochitika zambiri paja kunasangidwa Isaiah singata kazi analisanga ine anakhuli anali Isaiah sija sana ichotse ina could be there ndinakakuza kuti ndizikwanitsa kupanga hando motel koma achotsabwera wina ndena tsopano nkhondo kuyambira poti ntchito sinayambe so inafe ndanthu achoyankhula tikayankhula kumene koko sikukakoma yani chifukwa bwala pano panthu amakhala kunja amadonera pano koma tikakhala kumene koko ndizikaloza mkulu so sanka chimozi ndinasanga kunena kuti I must be away from that kuti ndikhale bwino mmene amalawa amadziwira wanda ndinakuimbira phone awasakuziwa ndinenatu ndinanena kuti wanda ndinali kunzuzu ndinena wanda tisamale kwambiri pamene tikuyankhula ndi anthu aja ndanzeru mmene tikusindira chichewa tikonongetsa mbiri ya ana athu ndi tsogolo lathu it's good to speak the truth kandi chopweteka anthu asamati pano pa mapha ng'ombe sayankhulanso kukhangata kuyembekezera kuti awasanga china chake no all this zimene timasankhidwazi ena amasankhidwa amadzachoka koma Malawi amakhala bwebe Malawi so you better choose ena ananduza Malawi so afera ife masutu kuvalawa Malawi ndi ofera tu inu mukugwira ntchito yofera ndani Malawi timafera ndipo Malawi ndi anthu afera mwamodzi wafera ndineyo so mwachidule ndinapepesa osatisoka pena kuti mwana kondisanga koma ndinadziwa kuti zizindivuta pano pomwe zimbandifusa fuso lina ndinakamaganizo ndikayanga chonchi umayaka yaduka kupoti panopa ndine mfulu chabwino kumene kuti nangofika nkhani yathu yoyamba timaunika chigamulo chimene chachokera ku court ya apiru chokhuza banki ya finance imene idatsekedwa mu chaka cha 2005 malingana ndi chigamulocho chikuti ino Reserve Bank simudachite bwino ndipo wawa finance bank akwenda kuti alandire chindapusa mwapepese chifukwa chakuti ataya business muzaka 20 ndi anthu akuopa kuti kodi bill itaduke kumene koko alipira ndi ndani analakwisa ndi ndani kuti zitenge zaka 20 kuti zisachitike zimene komanso kodi Reserve Bank mukanatha kupanga bwanji to avoid this scenario kodi ino amakhoti mukanathamangisa pati ndetu kukambirana ngati dziko izizi tizizichita encourage we must talk osamatenga offense yayi let's talk kale soba amene walakwisa azivomera munthu ukalakwisa umavomera kuti ifa pati dalakwisa tipepese kwa Malawi can do better ndewo Malawi umenewo osati yayi ini simunganditero tiziteroni chifukwa chokuti tikufuna tikonze dziko la Malawi tikubwera tikamva uthenga ochokera kwa Series Enterprise. ngati mutsegula kumene wireless yanu yakanema mukuonera Times Television kuinyadira timati TTV kama ena mukutionera ndithu pa tsamba la Facebook Times 360 Malawi komanso tili pa YouTube pa Times 360 tili ndi angoni wawo Bayana Chunga komanso tili ndi ambuye Bishop Chimwemwe Chafumuka mbali zakuno muli ndine ndevu zamwaye banda ali ndithu akuchita service thupi kusintha ma plug-in ma oil kuti tikhale nawo sabata mawa chabwino timakambirana nkhani ya chigamulo chochokera ku court ya apiru pano
tikupita ku bungwe limene limayang'anira anthu ogwira ntchito mdziko muno, imene ndiye bungwe loyang'anira onse amati Malawi Congress of Trade Unions, amene adali ni mkumano umene amakumana ndi anthu olemba ntchito komanso unduna woona za anthu a ntchito kumene kuzokambirana zawo zidalipo zambiri. Choyamba awawa Malawi Congress of Trade Union amati kubomako bwanji nthambi zonse za boma ngati munthu ali grade A wauku ndi wauku osazikhala grade A azilandira zofanana, osati grade A yaku makla ikusiyana ndi grade A yaku post office. Waku makla umana ndi azambiri chifukwa chokuti bungwe lake ndi zimene zozoyiwa amandi bwanji tachita synchronize kuti grade izikhala ndi grade, osatengera kuti bungwe lanulo ndilosauka nonse nthambi za boma. Ngani imeneyo imene sakukambira kuli nthambi zinazosauka ndito boma mukuti abana post office kuja bwana munthu umene kwachera kuti udinde kalata kuti mundazaposita sipano kuna mpando umene wakhalira kuti munthu ungwesana pano koma nzake wa grade yomwe kumakla bwana ndi kuti AC kupeperera. It's very intentional. Nakumana ndi mkulu wina amene anali gulu limene linakazikisa MRA mdziko muno. Yes. Yeah. Mwinaso amakonda kuonera program ya kuonera. Yes. Ndi amandifotokozera zinthu zimene atakhala pansi kuti akhazikise MRA ankaona zakuti. Ndi amanena kuti atafika ku nkhani ya malipiro ananena kuti kumene kukuti akwezere and they were benchmarking them ndi Reserve Bank kuti awa akhale kuna tachite motivate tachite incentivize kuti asamakhale ndi chidwi ndi misonkho komanso ntchito imene akugwirayi ndi yayikulu kwambiri chifukwa akhala kuti anthu are happy ndi kuti dziko lonse lichita benefits. Amaona zinthu kazimenezo nde pali mabungwe ena otero atakhala kuti kumeneko anthu alimbikira. Yeah, ndisire popepo abana mati kuona post office mwina sitting yokayanga Akulipira post office. aya bwana ndapita post office inaye ukuku kumusiku kuona napempha toilet kuti ndi ita kumene kunati ndi anthu mapita kumeneko. No, we can do better. By the way, somebody was telling me, do you know kuti Malawi Bureau of Standards and the many ndama kwambiri pa parastatus? I was like, what? Yes, I did major is loaded. Ola chinyumba hivi. Anyway, tikunena kuti yes, tikunena kuti so anzatu amene amayang'anira anthu ogwira ntchito Malawi Congress of Trade Unions akunena kuti tatiyeni tiunike ndalama yochepa kwambiri imene amalandira anthu jatimati minimum wage. Now ma minimum wages alipo osiyana koma awiri ndi amene anthu timakhala nawo chidwi kwambiri. Imeneyi ndi imene timayenera kuti formal sector amene tikugwira ntchito mu mashopu mu chanchani kandi kwa amwenye kandi kwa ma Chinese imene timaitenga kuti ndi formal. Imene japada kali panopa ili pa 126,000 kwacha. Iwo akunena kuti tenti iwonjezere ndi 95% ifike pa 245,700 kwacha. Now, pali inaso imene anthu timakhala busy ndi domestic ya anthu amene akugwira ntchito nyumba mwathumu kandi ophika kandi alonda koma akugwira ntchito ku nyumba kama garden boy koma ndi akunyumba kwathu amene padakali panopa ali pa 72,800. Ngati tingagwire zimene akunena Malawi Congress of Trade Unions kutanthauza kuti ya amene waifika pa 141,960 kwacha. Mbali nayi anzathu olemba anthu ntchito akuti AI mayiponyera kutali. Bwanji titayika pa 25%. 25% ichosa 126,000 kukafika pa 157,500. 25% ichosa 72,800 kukafika pa 91,000. Now, panopa nde anthu akukambirana ano kuti kodi tiuza formula ya ndani. Ya wawa amene amayang'anira kugwira ntchito amene akunena kuti tikweze 95%. Kapena tikhala mbali yawo olemba ntchito chifukwa kunena kuti pena mukakweza kwambiri maka amavulala maka ndi awa mwina ama domestic iwa. Chifukwa anthu amanena kuti ineyo kumene ndikulandirako osadandikwezere. Ine ndakalandira yochepa iweyo kulandira kuposa ineyo ngati bwana ako ndesi ndikwanitsa zimapanga so create an employment. How do we balance so that anthu akhale pa ntchito azilandira ndalama yokuti akhoza kugula at least the basics. Athe kulipira rent, athe kugula chakudya, athe kutumizana ku skulu. Zimenezo zimene timanena kuti at least pamwe wa munthu umayina kuti uzikhala nazo. Ndiyambe ndinu angoni wawo. Nkhani imeneyi tiunike bwanji? Nkhani ya malipiro. Nkhani ya malipiro ni nkhani yovuta. Chifukwa mbali zonse ziwiri zimakhala kuti zili ndi merit yake. Merit yoyamba ndi uyu amene akulirayi taganizani kuti alipo ena amene salary yako sikukwana 100,000. Yes. And sikukwana 100,000 and munthu uyo awapezeka kuti akukhala rent nde panopo nyumba zikwera malingaso ndi nkhaniso ya misonkho ya 20%. Yes. Upeza kuti nyumba mwina li 90,000 munthu amanda less than 172,800. Sono munthu uyo inayo even kuti apeze malo okhala akaitenga kuti
kenaka muyambe nkhani ya mabilu madzi magesi kenaka mukambe nkhani ya chakudya pakhomo kenaka amalawi ambiri amakhanso kunena kuti ali mmipingoso imene kumeneko akunena kuti sukupereka Robin God Malakai chaku Malakai alipa ati uzaya Malakai takumana tonse and ukawapereka tithe you don't tithe on your net but the gross on your gross 10%. muona kuti zichitochito zikuchuluka and pafika pacha kuti moyo ukuwawa zenizeni. Now alipo anthu ena amene tizinena pano they are not necessarily affected by that. Kudandaula kwa anthu enawa nkwa mchigulugulu koma sikuti moyo wawo ngowa choncho ayi. Ndipo alipo ena even za mafutas a bishop tikunena kuti mafuta akwera iwowa ku company amawapasa number of liters kani 500 liters. Now zonena kuti mafuta akwera kampa kufika kani 5000 it does not really matter chifukwa kuti iwo malita zawo adaita azinandirabe kwa msaona kuti ndamene samakhala anthu amodzi oliraso mwina kwambiri. So zikoli tili zigawo pali anthu amene akumvadi kuwawa kwenikweni koma alipo ena onena kuti akulandira kula anthu oti akulandira ma 17 million 20 million 30 million malo yake mwe. In fact nene mwasangasanga pano wina expatriate anabwera wa financial analyst ndiye akuti amayang'ana ku Ministry of Finance ku Treasury manamba a Malawi ndi anamva chisoni kuti kumaziko ndrosauka kuona ngongole za domestic kuona ngongole za foreign kuona GDP kuona change ma factors ambiri mbiri kuzaona kuti koma kuno kuli mphawi kuona Malawi amapeza ndrama zingati below dollar poverty level yeni kenaka akuti analowa town anazaona magali moto onena kuti anampasa chidwi kuti no sisi kugwirizana magambo amene ndikuwaona ndizija ndimawerenga zija ndizosiyana kenaka akuti anapita ukaona nyumba in fact anapita ku area 43 akuti umene kuchana kaona nyumba so kuti ati nyumba $3,000 rentals akuti munthu wake ndani. His conclusion was kumalawi kuli underground economy which is only accessible by a few. So amene chuma kuno chiliko koma alipo anthu ake amene amachifikira ndipo chimawafikira ndalamazo. So nkhani imavuta pamenepo chifuka mukanena awawawa amene akulandira ndrama zochepawa less than 100,000 kunena kuti akwezere you understand the basis koma alipo anthu ena kuti akulandira tingorekeza kati 14 million ndi munthu amene akulira kuna amene ine ndifuna ndikweze 95% apita nazo afika mpaka napati. So pamafunika ka balance ndithu. Now chigawo chachiwiri ndi chigawo cha uyu olemba chilo nzake tizinena zoona kodi iwe ungapereke chinthu chimene iwe ulibe. If the employer is struggling, there is a limit to which you can squeeze them. Tamani nato safe ngakhale kuno times tifuna kuti company itiwonjezele ndithu koma ngati company isikupeza ndalama kwa ndalamazo akaziteke kuti because you know what will happen there. Company achosana retrench. There will be retrenchments because that's the only way. Iwe ngati munthu wopanga business the only way ndikuchosa anthu ntchito ngati ni kamusinga kwere exactly you cut the expenditure exactly that's it that's the only way. So muona so these many anthu zina kuti zero waso ndali akuchosa anthu ntchito mulamuliro anthu akuchoka ntchito. So ndikhani yoti mafunika balance ndikumvesesana so tipemphe pasakhale ma extremes inuyo au kuku MCTU musachito khala extreme imirana Malawiwo kwa musachito khala so extreme muzitaso kumvesesa mbali iso musangokhala rigid. Yes, be willing to move and shield anthu komanso kumbali ina tamvesese ma employers iso. Ambuye Bishop nkhuku ndi zira chachikulu njani tafika kodi pa nkhuku ndi zira tusowa kodi chachikulu tipange banji kuti amene akumva kuwawa tiyamve kuti awa ali pa ululu tichepese ululu komanso amene akulemba anzawo ntchito maka imene mafuta kwambiri ndi awa amene amalemba inu ndine amene malemba amatithandizira nyumba zathuzi tikakhala kuti sitina ibalance bwino kuti bwanayo kumene akulandirako iye zake sizidakwere koma mufuna kuti iye alipire anthu zambiri imapezeka kuti yavuta number 1. Number 2 amene andizochuluka koma akukana ndithu kusafuna kuwalipira anthu ndalama zokwanira tipange bwanji ncholinga chokuti amene tikumufuna chifa alipo amene tikumufuna ena zingovulalira chifa chokuti amanda kuti kalula kabisa kuseri kwa tsamba timangomenya ndi ujeni omweyo tibalance bwanji Ambuye Mulungu inu ndi munthu wankachisi. Ndibwere kumbuyo kwambiri ananena kuti ola ma judgment ya court munthu wina amaganiza ngati munthu kuti munthu ndi munthu pa munthu ndimafuna ndisanapite ku mabungo osewa ife amene timalemba anthu ntchito ndi mmodzi mwa iwo tili panofe tizikhala pansi kupatula izi tiyambire kumeneko
kumukanizira munthu kuti ineyo ndimapeza 20 million pamwezi ndingoyerekeza, koma munthu amene akundithandiza akupeza 70,000 which is 0.% ya ndalama zimene akuchotsera munthu zija. Iwo ukapita pa KFC ukadya zinthu za 195,000 koma munthu akugwira ntchito mwezi wonse ukumpatsa 72,000. Ndimona ngati Amalawi titangoyamba ifeyo kale chifukwa tikunena oyambira kuti ndi amwenya kuti amapanga mamiliyoni ijewa 100 kandi manager akufuna kuti ali pa amwenya amalipira pano pa 126, not just amwenya mayina ngati formal sector ndi akupempha kuti ifike pa 245,795%. anthu amene aja akukhala mwakacheremu akuyendwa pansi mama upeza kuthamanga kabalo mbala kuthamanga anthu aja ndi okonda ntchito kwambiri, koma akubana ndi anthu amene akugula magalimoto ino bola exhaust ndalama kuseweretsa akugula galimoto zobola exhaust kuti sipanga phokoso munthu ujayo akuvutika kwambiri akumutsegera usiku wonse. Anthu amene wawa ndimaganiza kuti kupatwa mabungwewa ifeyo tinaina amene timatha kukwanitsa kulemba anthu ntchito tiyambe kumaganizira anthu, komano titazindikira kuti sizikutheka pazokha. Ndimafandi yabiro mene kupita kumene kuti chifukwa inu ndine tiyambire kumeneko chifukwa amene akuonera baba tikozo limina 90% ali ndi ntchito ndiye tikozo yamba so ifeyo ine ndine chitsanzo chabwino kuti sizingatheke kuti munthu andulangize 72 no sizingatheke. Shama ndimbusa koma ndimampatsa asala akukhala nyumba ya 150,000 mwana wonena kuti kumamuono ndi mwana akundithandiza ntchito ndekha kukaniza osatiso munthu abwera atende kuti bungwe libwere lizandiuze munthu mmene ndi munthu wabwino bwino iyayi ife tinangoyamba Malawi kukaniza kuti munthu ndi munthu mzanga amamva kuwawa alizandiuze munthu ine bungwe kuti ayi tamukanizirani yano kuthekera ndili nako kanga katsalako ende anthu apeti kodi shamayo usiku lina azayankhuleka fa shama muno amanenedwa zinthu zake shama munamukashira anakomoka azakuzana kuti atati olokalimo ndipaseni magamulo 4 ndingoyerekeze shama kuyendwa pansi no not with me tengako galimoto Bashiru osewa tengako galimoto munthu sungakhale zinthu zokha pa maliro zinyamule munthu sungaje zonse munthu zinthu sumadiraba munthu sumaja wekha tiyambira kumeneko. Now 95% imeti kulamulirayi apereke ndani chifukwa pala anthu ena akulandira 340 ndiye mukauza 95% apopo ndi kuti atsala ndi chani leti sanalipire katapira wawo amene ali nayo tabweze watutsakala 1 million. Ndimona ngati ndipite pakuti pakhale kuganizira kuti at least at 25.95 tibwere pena pake pakuti mwina tikhozo pena pa 45 kuti aku ndi aku asendera kwafika pafupi timuganizira olemba ntchito amene akungokhala ali mwana sangalere amapita ku school ndi Pritso primary mwana uja sangatenga akulemba wa ntchito just because sangakwanitsa kuntenga amaletsa kutenga mwana ku ana kama bereka anthu so taganizire so amene aja amene sakulemberera manyado ntchito papa lena akulembera manyado odoloka abatsamadzi amakhala ena akumwatu ophika ndi ena oti atuteri wina ngomulemba taza kupasa mazoko Bishop inu muli nayo ne manyado ndinalipo tero chabwino so kupita ndipo titi ni nkhani imodzi tikuona ndi nthawi yathu tigwirizane mutani apapa tikumane pena pake kuganizira uyu olembayo komanso olembera fa uyuyu komaka uyuyu akuvutika kwambiri ndiye pasendere ndithu koma kothera kwake isatere chonchi yayi munthu awonjezeredwe basi chabwino pakhale kuonjezera ndalama koma mwina tingogwirizana kuti percentage ikhale yotani kuti ikhale win-win situation. We don't want a situation whereby tikufuna tizapasa anthu ndalama zochuluka zimene mabwana amene tikulemba mwina manyumba musitingakwanitse then nitauza anthu ajapite ku nyumba amakaliriranso anthu aja kuboma kuti mwatichosesa ntchito mauza mabwana athu tazipasa ndalama zosangakwanitse. But at the same time we also want to help anthu amene ndi ndalama zochepa kwambiri akupereka chisanzo kuti anthu ena anu ndithu ndalama zimene magula chewing gum ndi salary ya munthu wina mwini umagula zimene zozo kuti mungangodya pang'ono zimene zizi 70,000. Another interesting point wanda alipo anthu ena amene malo wa ntchito including ma MP amene last week timawerenga ndithu maujeni awo ma benefits awo. Benefit imatha kuperekedwa kuntchito kucha kuti security guard 200 chakuti 1000 iwe ukampasa 70,000 na wewe ukutenga soja 10 pa salary yawo je ya security ngani ndimeneyo kulipena ma benefit amachita kuchita kunena bwino kuti garden boy muzikampasa inu mukumamuponda so garden boy chitani manyazi ngati mukuonera program imene yankhulizana ndi madam kuti ayi we can do better. Chabwino tisunthe ku program yathu ku nkhani yathu yotsiriza. Boma
labwera kusatuza zimene timadziwa kale. Nthawi ina yake tidabwerapo pano kukambirana kuti kodi ma PS, ma ministries about 20. How can we have 80 PSs? What are we smoking? Tusuta chani nditu tufuna kupanga chivi chani. Now awa abwera akunena kuti achosa chiwerengero chimene chija kufika pa 38. Ndipo in the process boma litakuteteza 2.2 billion pa mwezi zimene zimakhala zikulowa kumalipiro ndi zina zimene amalandira mabwana amene wawa. Kodi tilandire bwanji nkhani imene kwira ndi kuti kumenenso tikupanga zachamba pepani, pardon my French. Pena kumamva nditu zimene kupanga kuti akuluakulu kodi amene tikusuta cha high grade kwambiri tikugula tisinthe kogula famila kuti gulisa chimene chitingaza tikupanga tingapange bwanji kuti tizisunga ndalamazi komanso tikazisunga zizipitano malo enere amalawi azikhutisidwa kuti misongo yathu ija ikutitumikira. Ambuye Bishop anzatu abia okay nabala alisa Ambuye Bishop tukambangani ya ma PSS kuti tachosa to 38. Yes. Ndeti kuti ta save ndalama. If this is a good example, yes, how do we replicate it? Kwina konseko kuti that should be the trend. Tikalende anthu okwanira osangopasana ngati kuti boma ali ndi Father Christmas angoni wawo. Tinanena pano kuti boma likapanga zinthu zabwino tizombera manja. Pakakhaso ziganizo zina zonena kuti zosathandiza ndi zosakonda Malawi tizibweranso pano nkuzanena kuti izi nzola kuika izi awa amanyaka awa. Chiganizo chapangidwachi ndi chiganizo chimodzi chimene Malawi wokonda dziko lake must celebrate over. Whether ndi wa DPP kandi wa MCP kaya ulibe chipani nkhani ndionena kuti ma decisions amene wawa ndothandiza bwanji. Pali nkhani ya kusakaza kwa chuma cha dziko kumene kwatibwezeresa dziko likumbuyo. Ndipo ndi njira imodzi imene takhala kudandaula nkhani ya wage bill, nkhani ya ndalama zimene zikuperekedwa mwa anthu osiyanasiyana. Ndipo ndinene pano mosaopa kunena kuti anenatu apa kuti enawa anaonena kuti ma contract awo anala fake. Ndacho sirato amene. Ena anaonena kuti atopa apange retire. Anapanga retire achitaso kuyitanidwa komanso kumamuona munthu yaukanika kwera ma step aku Capitol Hill. Angopanga retire. Angopanga retire. Yes. Enawa ndi chifukwa choziwana ndi anthu andale anango atenga pena pake basi tabwera uku tabwera zatipangire chifukwa chowapezera ntchito for nthawi ya campaign anathandiza. Now kuganiza kumene koko tipemphe asaidi ndi gulani takutengani ndikupanga apply timati copy and paste tachita ni copy ndikupanga apply mauchini onse mabungwe onse aboma makampani aboma konseko mutakuona kuti ndalama zimene tingathe kuseva ngati dziko ndi ndalama zambiri siko khapa. Yes. Even mmene takati makamba kuno nkhani ya allowance chifukwa mnanena kuti mbali ina nditi imene tingathe kukonza kuli nkhani ya allowance. Yes. Kuli chipwirikiti ku nkhani ya allowance timakamba pa ma trips onera kuti sana pite anthu akutengabe allowance. Anthu amatha kugwirizana the whole department ku Capitol Hill ndikupasana allowance. Are you sure kuti aboma simadzo zimenezo? You know that. We can do better 10 tichite kati. Poyenera kudula 10 tidule. Tasala ndi 1 minute Ambuye Bishop timalizireni nkhani imene. Zabwino kwambiri. Paja nthawi zina tingopempha kuti zikhale choncho. Chabwino. Chifukwa zikoteka 38 lero, 2 years to come, 54 kenako back to 80. Ata ayamba bwino kwambiri. Tizatsatira. Akadzaonjezera mudzabwera. Mwamba kuonjezera. Kumene kudzako 38 timusunge tosamalala. Tizikumbukira namba ya 38. Tidaiwala zonse. Ma PS ashwa 38. Yes. Akafika 42. Tizafotokozerana kuti akuchokera sukutena. Pena pofuna konza mudzatipese mpata. Ukunyamuka munthu kunyambadwe ukafika pa tiyerekezo ukafika pa clock tower. Ukumana ndi traffic magulu 6. Ena imapa pamene pena pali kiko tandu akatika kudutsa. Inu ndinakuona tsiku lina mukuvuta kwambiri pa fuel. Kuti anthu ajama ima ajawa. Sanga gawe ena mplantayam kunena kuti makiyo awawa. Tachoka ndi pansewu apa. Ena mukathandizira ukuko. Kuti zinthu zambiri zimene ukamaziona koma amala ife tikusuna chani. Awa akufusa kungoenda naona so wazomba ukuenda apa ufika 20 kilometers okumana ndiye 10 kilometers kudabali akuti ndaita kukotoka kumwamba apa ndadutsa apa
So we can do better. But malo ena amene bafunika anthu onena kuti akhoza kugwira ntchito yomweyo kuti akakonze zinthu zina. Chabwino. Muzandipase mpata nthawi ino. Imeneyo tizakambirana kuti kodi distribution ya anyamata uniform a polisi kumakhala bwanji komanso kumakonda kungoyimisa magalimoto bwanji muzikakonzaso azathu anjinga ya moto chapena amene ajalibe kena kake so pamakhala ma interest ena nde tisamangolimbana ndi amagalimoto tiyeni tipange so tikupempha kwa bwana Luhanga ndi timu yawo kumene kokula chinakaira kumene koko hayi ndithu anyamata mukuthamanga bwino presence ya police kumaoneka. You can see the police moving. Yes, iya wa CCTV kulilongwe kumutiuza kuti kwenda bwanji imene yoyo ndi zina zimenezo so pamenepo nde pameneso tamalizira program yathu ya lero. Tithokoze ambuye Bishop akuti munthu sungaje chingamu sweet ukuso kuimba likhweru sankha chimozi ngati ukufuna likhweru zimba likhweru ngati ufuna kudya sweet za likhweru zisiye ife pano tasankha kuimba likhweru siti kudya masweet ngoni wawo ndathokoza kuti nanunso masankha nawo likhweru ndo afera tizimba malikhweru pano pa malo mwa andana awali ku FCC azingomvera malo mwa azingomvera amene anali ku FCC mwakoma nonse tento nane sabata yamawa. Goodbye. Sally's Enterprise, your go-to for top quality electronics at unbeatable prices. We stock a wide range of products, including laptops, smartphones, stationery, laptop batteries, Bluetooth speakers, printers, laptop chargers,